Aphrangsi, Karbi Anglong arat, Karbi arat do-an atum aphan sitame, kardom pipijirlo, kardom. Lasi pini nelitum, neli phavar Karbi Rong Asar Amei ningkan 20 ameipi kapeman arni, labangso achatai pen nelitum aphrangsi, Karbi Anglong Council kacharipo akehai, CEM akehai, EM atum do-an, lapen non akimi, MP sir, lapen MLA do-an, lapen aparta Karbi Anglong rat chari asong do-an, lapen hamphang asong do-an aphan, lapen Karbi Anglong atok ano kedo Karbi do-an atum aphan ta nelitum Nilip Karbi Rong Asar atum pen aning kehang, matangte Karbi Rong Asar Amei pen akar-i aning kehang alamthe kachepaklangji aphansi pini apor nelitum press meet hang. Lasi labangso press meet hoi pen nelitum Karbi Anglong arat aphan, matangte la non kedobom KSA Rokho asong atum aphan nelitum kachiningri kangtung. Lapen isi adabi abang ke lahelo. Ningkan ko-an pen sitame ilitum arjulonglo. Aningkanvang lapusonsi KSA atum, aru nangchethakbomlo. Non pining an ilitum theklong pronglo. KSA Rokho an nangplengtanglo. Lasi isi labang ke isi ningduk meme alamlo. Lapusi non ilitum Karbi Rong Asar Amei pen matangte KRA atum akemang abang ke lalo. Prapjin pen la Karbi Anglong along, matangte Karbi Anglong pen angtan sitame Karbi pu atum an abang ke, Karbi Student Association, KSA pu atum an abang ke aro isivet nangpo. Tangte aro pu abang avedet ra Karbi Student Association mate KSA pu abang ke isinat nangpo pusi nelitum, sodak pen dabilo. Athe abang ke KSA atum isivet kali pulo tangte itum Karbi arat atum akesung do. Athe abang ke ilitum kadokave ta chinilo, KSA atum abang ke Karbi arat, si Karbi Anglong, mane Karbi arat amoi arbunglo pusi itum chinidam. Bonsitame non abang ke labangso amoi arbung abang ke akangduk ason cheplangdetlo. Aro nangchethaklo, ajakong nangbomlo. Lapen latum aman sitame chelongle tanglo. Lapen aro nangchethak asonsi alangtum akemang ta prekjam. Lapusi itum ning kachethedamji aphan sitame akesung dolo. Ilitum Karbi akhei atum akesung ahut, Karbi Anglong akesung ahut, ilitum alanglitum aphan kachikidam nangji, ning kachethedam nangji along sitame ilitum ning kachethedam, thai ave, lapusonsi non nangman tanglo. Lapusi pini nelitum, neli phavar Karbi Rong Asar Amei ningkan 20 ameipi bangso arni, bangso amen pen mate bangso achatai along pen nelitum neli phavar Karbi Rong Asar an nelitum chingrumpetsi nelitum Karbi Anglong arat lapen KSA non kedobom Rokho atum aphan tame nelitum, alanglitum aphan chiningri parpiklo, prapjin pen nanglitum, kaprek kaprek matha thera nanglitum isipet kedo thekji aphan lapen Karbi Anglong KSA la ero vet kapeman thekji aphan nanglitum aphan chiningri ponlo. Sitame lapuson aphong aphong kapachingrumji aphan alangtum sai dengponlo. Lapen alangtum pen chingki chethanlo. Bonsitame chun cheder asonlo. Lapusi non abang ke nelitum la rong asar atum abang ke lake parents body lo, matangte guardian asonlo. Karbi Anglong, Karbi arat atum abang ke rong asar pulo tangte isi ke api apo lo, nelitum si kadokave rong rup kachari kachalong lapen ke pangri pangdon along anta nelitum kelangji atum. Lapusi pini arni abang ke rong asar matangte itum api apo atum pensi isi adabi asonlo, lapen isi kachiningri asonlo. Alanglitum aphan, lasi alanglitum prapjin pen, kaprek matha damlera, isipet ingkleng isi angri isi dora, isivet a-KSA, latum keseng pen, kedo thip pen, ansose KSA Karbi ajakong, Karbi Student Association ajakong kapangtang thuji aphan, lapen ke alanglitum Karbi arat akesung keboi ahut, akeduk akesung ahut karjap dun thip thekji aphan, si nelitum, labangso asai dengponlo. Lapen ke kedamtang apor ahut sitame angtan matangte la Karbi Anglong angtan kedo, konane Arunachal, Sonitpur, lapusonsi Biswanath, lapuson kedo a-KSA atum aphan ta Karbi Lammet Amei asai hem along pangrumsi alangtum pen sitame kopusonsi KSA atum kachingrum thekji ma, lapen isipet kedo thekji ma pu alamthe heihui chingki chethan ponsi alangtum pen sitame klardak alamthe long ponlo, lapen alangtum pen sitame isi positive result long ponlo, alangtum sitame ke Karbi Rong Asar Amei akemang abolong abangke chedon un thiplo pusi pulo, lapen mesenlo pusi alangtum choro ponlo. Lapen ke non la kevangjilang apor along sitame nelitum lapusonsi hamphang asong lapen rat chari asong atum pen sitame itum chingki chethan ponbompo, lapen Karbi Anglong keja kethe keding atum pen chingki chethan ponpo, labangso asai chunchetik matangte KSA aro pho atum chingrumre tik abangke itum thedung a-step sitame dengpo kapachingrum vekji aphan amat. Tangte kevangjilang nangtum isi ke la KSA chingrumji pulo lapen kopi akemang dolang nangtum? Laso aphuthak, ani kopi koson nangtum kemang lamthe? Isi abangke akaprek akemang abangke lalo nelitum hako pen sitame rong rup chari chalon ajakong abangke rong asar atum along si do sitame penang ana ningkan tanglo, ilitum rong asar atum ta aman ateng chelongle, lapusonsi mekhan methur tame aman ateng chepe lapuson theklong. Lapusi non abangke rong asar atum ta itum ta jakong chechinisi, methang ajakong chechinisi, nelitum ta methang ajakong chehang ponlo, lasi penang an nelitum akehang akemang abangke nelitum chun ponbomlo pusi theklong. Lasi nelitum ansose Karbi Rong Asar atum tame methang longri longpat kacheraikomji aphan, khei kacheraikomji aphan, khei jutang jubat kapeklar kapechanji aphan nelitum ansose non kevangjilang apor arni abangke nelitum lahai hai jakong tame nelitum ansose kapangtang ponji aphan, lapen Karbi akhei ansose aphrang kedam thekji aphan lapen khei kachingthurji aphan si nelitum non tengkam chejor ponbomlo. Lapen isi lamthe pajudun kangtung lahelo. Non penang an along abangke kopine kesung ba kopine kangsai nangji lapuson apor kevang ahut sitame rong kangbura along rong asar atum along damdedetsi hamphang asong atumsi cheparideng det titi, laso aphuthak nanglitum kopisi pu kangtung? Ke ahoklo, isi ningduklo nelitum aphan, ahokpet sorkar. Labangso achatai pen apachinilo lapen achiningrilo. Poteme laso angbong pen KSA atum chingrum aphrang kevangji along chingrum thekthedet pulo tangte nanglitum rong asar ahoi pen kopisi kipudun kangtung? Labangke nelitum non abangke thandak nodaklo, athe alanglitum aphan kachiningri labangso chiklo jon apor kedo, labangso chiklo jon angbong pen alanglitum chingrum nangpo pulo, lasi laso chingrum along ke hamphang asong, bara chari asong sitame ale cho-en-unde ra, laso kepachingrumji aphan bidi sure le nangpidun noi pusi nelitum chiningri kangtung, lasi jongsi laso angbong pen latum chingrum thekthelo le pute, akaprek sitame nelitum saideng pon nangkokpo, lasi latum apor si nelitum. Oh, tangte nang kejutsi nelitum aphan karju kangtung lo, nang